Baji pai tongo ta khe chwng. Tabuk khe phol pai tongo, phol. Bebak hamya mamang. Siko manjakha bazaro. Tlang kham bwla sla busu buthuk de. Chwng khe bwrwi rao, bwkhe chwng phalai bwrwi bai chwng kholak mani. Lokhi puja ni hati khlai mani. Tabuk phaidrop thang bwrwi video khai thang maliya. Pogwi thang kha ta pailaiya ba tabuk khe. Nok phai bai se video ma khaisio. Lengkha. Ma, chwng koijon theke thang nangkha do? 10ta rok theke thang nangna, 12ta baji kha. Iko, tam tam paijak bai kana, siti rung barong sake. Gadong romwi bo tongo, hwnkhe bo sabo saichung, hwnkhe tai. Ang bo manwi rok paijak tong thanglaikha. Ya, tam tam pai tongphaikha naidi. Prosad mo khe jotono tongo oro. Joto. Nogo kuchukjak mangsi, hani kisa kisa pai tongphailaikha. Chaimaya nogo. Ama bo kuchuk lumjak. Lumjaya bokhorok sajak borok khe, hwnkhe gadong khe to tin char din wng tongkha. Durga puja khiman dini thik lumo bo. Hwnkhe ang bai babu simi se kisa kaham tong, ang bo kuchukjak no, ang bo kuchuk tong to. Baji bo haino, haino jengmani twi phikhe ta. Kahani baji rok no rang ma gwnang. Tophan pos paima kwlaikha. Rang se songma kwlai baji no nang nangya haino baji. Baji. Haino kaisa kaisa thigi twi phikhe ta baji. Ye, nungkha ani cake. O kaisa masa ja siwang. Rang pai phikha. Hwnkhe ang bai khe thokjago ani favorite. Kotor jat phumo. Kwlwi se phano norom sa kotor jat hinwi sao. Hwnkhe mwtaini khumala. यहाँ पर कौन कौन है? Komla. Hwnkhe mwkhwtwng bwchwlwi. Oro doina bwchwlwi tongo kaisa. Hwnkhe tei kaisa milok bwchwlwi. Tei kaisa mulai bwchwlwi. Tinta bwchwlwi. Omo khe pura bithi. Bithi. Lumani bithi, kongrani bithi, hwnkhe Vicks. O swrwk swrwknai jat hwnkhe, omo khe kuchukmani, mani. O kongrani khe gadungni. Borok kwnwi chaimano oro, norok kwnwi chaimano. Mo hwnkhe wak ada rwna bagwi, wak adani bagwi balti phari thangkha. Hwnkhe balti phaio kata. Hwnkhe oro khe. Oro khe mombati, dhupkhati, batasa, chini, piyaj, makhe urung, makhe mikhumuk, mikhum dang khumo. Makhe gajor, tomato, motor kwthwng, green motor. Hwnkhe makhe sapan, surf. Hwnkhe makhe berma. Hwnkhe mo khe kangrong, bag kwtal. Nogo bag bai phano bag je kwmai thangbai kwtal ma pai phirukha. हमारा पैसा, पैसा गया, सबकी सब। Mwtai khimani dini theke lumani hamya. Ang scooty chaloknani rwngkha, hwnkhe ang saichung thangwi hati khai tongo. Hwnkhe bo thangkha ta. O bithi, pura ham sidi. Lemlet sana se, ang se ham ni rohoro. Kongrai ni. China kha bo kaisa. Ya. Tini bazaro sikok nugui nai, ai sikok manjakmani. Marangkha. Bike pura khulugwi paikha, twlangna naitokha. Aphuru nukha ta bui, nukya hinya hwnkhe twlangwi se thangkha. O Bisramganj bazaro makhani sikok bangsukha, rang bason kwmajak bai o, mobile bo kwmajak bai o, bike bo kwmajak bai o, bike bo kwbangma khokjakha. Haphano tini ni abo khe manjakha, jodi manjakya khe twlang se thangkha. Kiri sukha ang tini life ni first time haikhe sikok manjakma rok nugo. Tei ma bodol katalwi maya, dogan rogo ma thangya, haino bisina ma kwlaijak, hai muchungjak pura. Hwnkhe tini to Lokhi Puja ni din, ani samung ekdom kwbangma tabuk. Oko dress change khainai, nok pharwi, nok hui twi tukui gana, aphuru hinkhe rondok rok hubainai, subainai, mairum kwchamno kariwi mairum kwtal dai rwnai ta. Aphuru khe se satrai soknai. Samung kwbangma 12:30 bai jokha. Pura thang bagina tabuk. Thang bagina khe ama bokhorok sajak tongo, bo phungai ai phuru khe bokhorok sajakmani rokojak nukha haino. Mai mui chajaya na rokojak hwnkhe chwng khe niramis songwi chai thangkha, sarigo mwtai rwna ba lengnai se hinwi niramis songwi chainai bazar thalaikha ta. Hwnkhe tabuk samung rok khaigrana. Oh, dhoniya pata. Bazar ni dhoniya pata paithak naisik nai. Mamani suka ang ko. Paithak paikha khe, tei kaisa o hwnkha hwnkhe pura achai dorop se achai dorop, o cho cho se bwswlwi. Ai abo bwlai. Mamani suka ang pura nugwi nai, mo mote rokno poito phalo hai da hinwi nai. Dhoniya tabuk jora ya khong khe ba, chikon chikon nai bwle. Ang satung phalanja, satung bo phalai tongo, baji phalai. Tei phalai sana gala. Emo kha, ganti bang phalai. Samung pai tabuk khe sanja jora wngkha, hwnkhe ang prosad baroknani bagwi ready khai tongo, prosad rok mwtai baroknani bagwi ta, to mwtai rok soi jotono jikjak wngjak ta khe ready khai. Aswk ri rwbaikha mwtai prosad no, tabuk dhupkati mombati phwnangwi ulululu hwnkhe no paisinai ta ani tini ni Lokhi mwtai barokmani. Eko rondok oro khe chini mailama khuluma tongo. Ang mwtai barok thani gadung bai ama se mombati phwnang laisio hwnkhe ba borok mombati keseng keseng khe phwnangwi ribak ta hachal hachal khe ang hwnkhe teisa gana gana khe thas khe rwkham ta. Watwi ni bagwi sogwi maya kwtal design. Hakhe se sogwi maya khe bo palao kha khe ma sok sinai ta. Iya sang da. Tongma step kwngma. Kuni kwtham se perkhu. Perliya. Hojagiri manwi khongna ongkhorlaijak chwng. Khongna to khokya sadi. Indre. Hane, mari khon, oh, murgo. Mo lumjak sa kono. Bo lumjak pan gunam sungjago. Lama o kisa gurina hinwi phailaimani chwng gadung bai. Bo kongreng se khaima hinwi. Hai, hai, muthungjak. Chwrai rok manwi khungna hinwi sari ko phai biyang thangbai kha. Bwkhang tola bwkhak phaisa chwng tabuk. Watwi jar twi tal phano se thaska pasai maliya puni din phano. Agila hojagiri hinkhe pura haino pila la wngnai nokha pila la rosai tongo. Takhwlai khe watwi ba. Watwi hinkhe no bejal wngkha. Durga puja watwi, Lokhi puja watwi. Asa mwtai bo watwi, hojagiri bo watwi, Kali puja bo watwi wngkha, Kali mwtai bo watwi jarwi. Hello, phung kaham jotono. Haphano ani khe phung hamya se. Nwng to kaham nung bai na, ani khe hamya. Tei hamya male se nogo bebak sori hamya mang. Eko o sakhi man tani dini theke gadung lumjak. Hingke hojagiri ni dini theke ama bokhorok samani hamjakya. Hingke miya theke khe ang kuchuk kha. Line line khe wnglai tonglaio. Khe tongse sori hamya mang bagwi, ekdom din hamya ani. Hojagiri ni nogo ma beraiya kho ang. Kharmai singsa nogo thana muchung sukha. Ano oro kisa kamis kisik. Ani favorite nighty bwla amo. Hingke ang kisik phano chumo. Ani ri hamjakmani no hingke ang kisik kachak phano chumo. Ama phano kisik ma balok ya kisa taka thaka ta oro. Khe kolom phuru khe mo chumnani ma kheno aram nango, thanda nango hinwi ang mo mo chumjago. Kisik kha oro kisa. Khe tini thana hinwi nai, naidi hojagiri lamani bwswk balok kha. Tini bisudbar wng tongkha. Hingke tini thana hinwi nai jalok tongmani, ama bo sori hamya mang bai tongo, bo bokhorok sajamani hasa hamlangliya khe. Bono se swkang doctor twlangma thangkha gadung. Hingke ang khe bo doctor thang phai se, bo bomtwi haijani wng phaino saimaya. Hingke abo borok phaikhe se ang thana thaiya ni ma babi nai. Miya o hojagiri lai phuru theke ang nogo thana jalok mani khe nokni borok bo khe phone khai tongkha phadi hinwi. Bo ayani phai lengjagwi rok tongno naigena, sori hai belai kheno bo. Khe lengjagwi rok tongkha khe khana phano thangan naigena tobo. Ang bagwi no nogo pura sori hamya ma hojagiri se hojagiri hai ma tongliya ang. Nogo ma thangya ang thana muchung sukha. Ani khe bai baba no khatak sukha. Bai jani mai tonglaikha borok bo. Hingke tabuk kisa misa vlog rok edit khainai, tai ani samung rok kwbangma tongo, samung rok khaigra nai, ri rok sujaknai tongo, oro ri rok haino sukjak rungjak.